Аҟәа ақалақь Ахадара иҟанаҵаз адҵала аџьармыкьа хада иаакәыршаны иҟоу Аҩардан Гәлиа имам Шамил рымҩадуқәа рҿы ихәаахәҭуаз ауаа русура аанкылан. Урҭ ииаган аџьармыкьа азааигәара иҟоу астадион ашҟа. Уаҟа дара ирыҭан официалла 10 ҭыԥк. Урҭ аҭыԥқәа ахәаахәҭра знапы алакуи ахәаахәҭыҩцәеи цқьа ирзыманшәаламзаргьы аус руеит. Аџьармыкьа хада аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Алхас Гәыргәлиа иажәақәа рыла, уахь ииагаз ахәаахәҭыҩцәа аӡәгьы агәынамӡара ааирԥшуам. Ауаа ихәаахәҭуаз аҭыԥқәа зҭахыз, аџьармыкьаҿы аҭыԥқәа ҳара ираҳҭахьеит. Ахәаахәҭра иалагахьеит. Гәынамӡара аадырԥшӡом. Аусура зҭаху аусура иоуеит. Аха иҟоуп даҽа уадаҩракгьы. Аџьармыкьа азааигәара игылаз ақыҭа автобусқәа зегьы ииагоуп астадион аганаҿ иҟоу Арӡынба имҩаду ахь. Уи ақыҭантәи иаауа ауадаҩрақәа рызцәырнагеит. Аидара змоу ауаа ирыцәыуадаҩуп жәҩала анагара. Убри аҟнытә уаанӡа анагаразы атакси 100 мааҭк ахыршәаара акәхоит. Ҳгәы хаа, ҳнапқәа зегьы аӡәаҟа ҵакуаны, ак ҳзеицын, ак ҳҟьан иҳәан. Ҳзоит, ак ҳгоит, ак ҳгоит, ҳаҵланы хьыӡ иҳаманы ҳаауама уара? Ҳаидара ҳзаагом, ак ҳзаагом, уаллаҳ, изакәи ҳгәахәха. Аа, ҳазҿу сааҭк ҵуеит, аулица сану. Нахьхьынтәи шьапыла ӡаауеит, исылшом ацырк, нахьхьынтәи имакәан. Автобус арныҟәцаҩцәа ракәзар, рхашәалахәы акыр еиҵанатәуеит. Ҿырԥштәыс иаҳгозар, ақыҭақәа Кәтоли Ҷлоуи равтобусқәа адәықәларазы 5 минуҭк рыгуп. Уаанӡа ари аамҭазы автобусқәа ҭәуазгьы, уажәы ҩыџьа роуп зынӡа иааихьоу. Ҳаргьы аӡәгьы данаҳзымаараҵәҟьа иҟаҳҵо, ҳахьгылоу амашьынақәа еизганы агараж наган иҭаҳаргылоит наҟ. Ҭыԥқәа ҵас иалырхуазар, ажәлар ирыхәаша ҭыԥк ылырхуазар ҳәа ҳаԥшуп. Автобусқәа уажә иахьгылоу аҭыԥ амҩасцәагьы ирзыманшәалаӡам. Ари аҭыԥ аҿы иҟаӡам атротуар. Имҩасуа ауаҩы амашьына мҩа данылар акәхоит. Еиҳараӡак ари амҩаду ала иныҟәоит ашкол хәыҷқәа. Ари аҩыза аҭагылазаашьа аԥсахра аамҭала изалыршахом ҳәа азгәеиҭеит Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Адгәыр Ҳаразиа. Қыҭаҿынтә иаауа ахәаахәҭцәа ус иашьцылеит, дара иаахәахәҭны иаразнак уа автобус рааигәара игылазарц, иаразнак инақәтәаны ицарц. Аха иахьатәи аҭагылазаашьа шыҟоу ала ус иауӡом аҟаҵара, изамуа иоуп, амашьынақәа уа изеивымсуа иҟалеит. Ақалақь иқәынхо рзыҳәан даара иманшәалаӡамкәа аҭагылазаашьа ҟалеит. Ақыҭауаа зыргәамҵуа ари азҵаара аамҭала иӡбамкәа иаанхоит. Уажәазы аҭагылазаашьа алҵразы даҽа мҩак ыҟам ҳәа азгәеиҭеит Адгәыр Ҳаразиа. Убри аан иҳәеит, ҳаԥхьаҟа еиҳа иманшәалоу аҭыԥ алхразы ажәалагалак ҟалозар, аиҿцәажәара дшазыхиоу. Кама Шьхаруаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.